Dikit-dikit telanjang. Dak lagi dijingokan burung tu. Iya. Dak kena tinggal lagi burung, kena ke bini. Ganteng lah kau. Awas nak dapat duit kau. Kau balik. Yo, posting ni. Lebar hijau, lebar hijau. Makonyo kapan on, on bae. On bae. Om, minat om. Laku om, mana 200. Mano Kak Adi, Bob? Agak ngeser pulo dia. Musuh yang keras ya, musuhnya. Musuhnya keras ya, memang. Ah, cuma baru main, Wak.